Hello, Dragon Hills. Dragon Hills ba? Dragon Treasure. Ah, Dragon Treasure Castle. Oh my God. Hindi na papasok. Picture kayo. Wun. Picturean kayo. Ayan oh. Hindi kaya. Picture ka kayo. Picture ka rin. Tingnan natin. Meron pang uupuan doon. Puro bato no. Meron. Marami man. Pakaganda mga. Pwede mo lang upuan. Puro bato. Mag-0.5 ako. Yan pala. Tara. Dragon. Dragon Treasure. Kasi, dali na! Dito tayo sa entrance. Last day dyan. Dali na.